ito'y adaga, adaan pagrebingan, iti tunggal may sa taawan ti siya sinuman nga agbibiyag para laeng ti bukod na abiyag. Amwem nga rut pamagbaga ti Apo, ti pagrebingham nga ramiden ti padamatao. O ayakem ti padamatao, kasi tabiyag mo tin kapanang dumo, natibukel nga imulam iti sabali suntong at latin kamaali. Amin nga oras di intay panagbiag, gurahen ti dakes agmulat na imbag, intay surute ti dala na San Juan, ken parang rangen silaw anadusan. Ti di mo kayat hamaaramid ken ka, di mo kumamit aramiden ti padamatao. O ayatem ti padamatao, kasi tabiyag mo din kapanang dungo, natibukel nga imulam iti sabaling isuntumit latin kamaali. O ayatem ti padamatao, kasi tabiyag mo din kapanang dungo, natibukel nga imulam iti sabaling isuntumet latin kamaali. Ti padamatao, kasi tabiyag mo din kapanang dungo, natibuk